I damkim tek hiam? The Zoland Post panin ah hong buak kik ing. Tutung exclusive interview program panin ah 2026 tukum ai ding Chin TV Award panin ah Chin Artist of the Year Prize hong ngah Cin Boi tawh thalak khopna le holimna nei ding hi a. Hih dan a pahtawina ngah pen bel kingah pakpak lo. Ei i khan sungah ahi zongin ah i muh ding zong haksa maw. Hih tawh kisai in ah hih an hong ngah theih nadingin ah bangci hanciam, khangnote in ah hih tungtawn in ah bangci thalakna nei thei ding cih dan teng maw, tuni in ah kikum khawm to dingin ah hong zawn nuam ing. Hi in ah a masa penpen in ah hih dan a The Zoland Post exclusive interview ah nong kihel manin ah lungdam mahmah ei Cin Boi. Angtang mahmah ngei nong phawk khak in ah nangmah zong hopih masa pen zong hi kha ngel ni cin in lawmdangte tawh zong podcast bawl ding khong zong bel gelh in ai hang tangtung nai lo suak in ai hang Chin Artist of the Year ka ngah zawh nang tawh a khat vei na interview mate nei khawm thei ding a nong phawk khakna le nong zotna hang zong nangmah tungah zong nakpi takin lungdam hi cih maw ken zong gen nuam ing e. Lungdam ei. Hi in ah hih pahtawina ngah hi ci a hong kitangko lian ciangin ah maw, a masa pen in ah bang phawk kha na hiam maw, na feeling khat hong hawmsawn teh. Ngah tung lian a bel award ci limlim pen kum 10 val music ka hih zawh pen ngah ngei lo maw. Tua zong hi pah limlim ahih ciangin award ngah ci limlim ciangin bel a lungsim khat hong nuam mahmah, i lungsim zong zang mai maw. A hang in ah kum tampi sung i nasep khat pen a tiam a dong kipiuh, hong kitheihpih, hong kirecognize cih pen i lungsim zong tampi tak nuam tuam, zong zang tuam mai. Hi in ah Pasian tungah zong nakpi tak lungdam cih ci hi. Hi in ah hih dan a na ngah ciangin ah nang bek i hanciamna maw, ahih kei leh in na nung lamah hong panpih maw, fante ahi zongin ah, innkuanpihte ahi zongin ah, na sepkhoppih na lawmte ahi zong maw, bangci leh amau i panpihna koi dan ahi a, tua kei leh nangmah le nangmah nget hanciam zaw maw, tua kei leh na nung lamah koi dan a hong kipanpih ahi a cih khat zong hong hawmsawn lai ve. Na khat peuhpeuh i ciang bel ei ken kihih thei peuhmah lo maw. In ah a nungah hong tusawn zek mah, hong support zek mah, hong panpih zek mah om kei leh hihte pawl pen a piang thei ding thu zong hi lo. In practical a tua award ka ngah ciangin ka gen dan mah bangin ka innkuanpihte mate tu ciang dong pen music lasa khat i hih zenzen hangin pen i lasakna in bill pia zo nai sam lo ahih ciangin tuate pawl pen hong khavahsak i innkuanpihte, tua zawh ciangin music pawl limlim mate hih teng Australia ka tun ciangin kong kipat tungin hong pantah suak ve, hong pantah le hong panpih maw ka lawm Daniel. In aman zong tampi tak ka kipat nading hong huh maw. Tua zawh ciangin tua teng banah i pai toto ciang i lawm le gualte, i cousin te mate innkuanpihte amau siam ta leng siam ta kei leng hong support ngeingai mate hong panpih ngeingai. Ci dan hong hi toto in tua ciang themcik khat i minam i community in hong theih zawk deuh ciangin ei mi sung pana ka la a ngaite khat le nih in hong panpih toto, hong panpih toto in ah tun 2023, 24 kim bang tua Cin Boi Fan World a cih khat hong kipan khen ah tua bang bel Singapore a om sanggam nu Ngaih Len le Malaysia om Nuampi cihte pawl maw. In ah amau admin khawng sepsak uh in ah amau tungah zong nakpi takin ka lungdam in ah tua teng banah tua dan ah Chin TV Award khawng ah i paito sawnsawn ding ciangin zong pen mi khat le nih in ah behind the scene ah hong panpih mahmah maw. In a diakdiak siamah Mah Niang zong man zong a sum le pai mahmah tawh zong hong huh mahmah maw. In ah cih khawng zong hi in ah tua zawh ciang ka lawm Texas ah ka lawm Sung Sung te pawl amau US ka pai ding ciang zong Dallas khawng ka lut ding ciang zong amau inn khawng kitung, tua ciang ka pai nopna amau hong puak kawikawi ci dan in ei kia i hih zawh ding peuhmah hi lo maw. In ah hih na khat peuhpeuh i tangtun theih nading a a nungah behind the scene ah hong panpih pen nak tam lua, i pastor te nangawn thungetna tawh ahi zong mate i vekpi i pankhop ngeingai ciangin ah pian pen a ki Chin TV khawng ah mate a kipa zo le award khawng kingah zo pan hi cih maw. Tua hong gen nuam ing e. In tua hong support teng khempeuh tung zong nakpi takin i lungdam maw. Hi in ah tua hi leh hih pahtawina hih dan a gualzawhna na ngahna pen nang hong panpih minampite ahi zongin ah maw, tua panpih nunglam pan a hong panpih innkuante ahi kipan lawm le gualte i gualzawhna suak ve maw. A nung panin ah i minampite mate a vote hong pia teng khempeuh zong hi pah maw, vote hong piaksak teng khempeuh le i la hong ngaihsak teng khempeuh le a online pana thangpi teng khempeuh le i lawm le gual innkuanpih teng khempeuh tawh i sepkhop ciangin ah hih ciangah a kitung thei pan hi cih maw, thupi mahmah hi. Lungdam ei le, hih Chin TV Award pen bel koi dan a kipia ahi a, koi dante bang hang a koi dan a kitel ahi a cih khat pen tawm khat nang i tel dan khat hong hawmsawn lai ve. A thu a bel Chin TV Award lian pen amau Chin Artist of the Year tawh Chin Song of the Year cihte pawl, New Artist of the Year mate, tua zawh ciang business lam khawng, tua ciang Composer of the Year, video production mate, a tuamtuam ei sepna tek suak ve, a tuam tek pana a focus ngeingai hi in ah. Kei a bang bel Artist of the Year a kinominate bang bel mi nga khawng om maw. Tua zawh ciangin ah New Artist of the Year a kinominate mi nga om cih bang hi in ah. Tua sung panin ah artist khat hihna tawh active a sak penpen le a paktat penpen a suak ve maw mimal. Amau i leadership sung panin zong tua le mipi paktat penpen suak ve. Tua sung panin ah mi tampi lak panin ah nga hong nawm i neih in ah tua nga hong nawm i neih lak panin ah khat hong teel khia maw. In ah tua dan hi in ki-angtang mahmah bang hang hiam cih leh tua Chin Artist of the Year lian bang bel Khalkhate om, Mizote zong om ngial in thei ta ciang Falamte mate a i vekpi a ki-om hi in tua zawh ciangin ah tulaitak a Khalkhate bang zong nih bang pha maw, in Lian Lian le Ngun Ceu Cun cih khat hi in ah amau bang zong bel Lian Lian bang zong tu bel active mahmah maw, in zong amau a late zong hoih thei mahmah in min zong thei mahmah in a khangnote in zong thei mahmah. Tua sung panin ah en i ngah i va ngah khak citciat maw, in tua zong angtanhuai phadeuh. Chin TV mahmah zong a lungsim uh picing maw, in ah ei nangawn hong huam zo cih pen angtanhuai mahmah le lungdamhuai mahmah cih maw. Ci didi deng hi Chin Award a piakna a hang uh nang i tel dan hi leh bang hang a hi dan a sisin kong bawl uh cih pen tawmkhat nong gen thei dia? Amau bel hi a Chin TV pen a masa in ah organization pen minam vai hi lo maw, in ah music vai hi in ah a kipat tung uh pen a president pa gen dan a bel leh tuma kum 14 lai kipan in Chin TV Award show zong pen a 12 veina hi ta maw. In a ngimna uh pen diakdiak Chin sung ahi mah bangah Chin sung pen music lam tawh deihtak a kithuah khawm ding suak ve. Music tawh i minam sungah kithuah khawm ding, in nuamsa khawm ding, kizom kizop siam ding. In a ngimna uh pen tua maw, in ah music tawh kithuah khawm ding, music sungah nuamsa khawm ding. Tua a ngimna uh zong tangtung mahmah in thei ing, tutung diakdiak bang maw. Tua zawh ciang a hi uh hoih ka sak mahmah pen amau i nidang a iconic mahmah hi mate, amau i lasak siam le lagelh siam Salai Son Ceu pen hong pahtawi pen uh maw. In tua tribute a ahihna uh pen zong idea hoih sa mahmah in a mi luite uh pen deihtak a hong pahtawi kik in zong zahtakna va piakpih maw. In ci dan hi in tua bek tham lo a amau ei mite zong pen nih le thum pen pahtawisak khin uh, gentehna in ah Thawn Kham bang zong amau tuma kum 4 lai kim ai dia tua khawng zong pahtawina na piaksak khin uh ci hi in ah amau i focus pen music bek tham lo a a tuamtuam talent tuamtuamte tawh kithuah khawm thei ding, kizop siam ding cih mate tua hi in ah thupi sa le nopsa mahmah ing ei. Thupi mahmah ei, lungdam ei. Hi in ah zom to lai leng a hi in ah Cin Bawi hi music lam na lut theihna ding a maw, hi dan a artist khat na pian theihna ding in ah nang i na nuntakna na kantan zia khat e, bang haksatna dan, koi dan haksatna teng khawng kantan kha na hia cih khat hong share thei ve. Ei bel a siamsa zong kitung het lo in a mate, a diakdiak a i teng tun ciang a computer zong bel a kikhoih thei nai mel lo, sen a hi ciang kitung phial hi in ah tua hang a i kipat nading pen ei a ding haksa phadeuh maw. Tedim khawng ah i om lai in ah a computer khawng na siam khin leng mate, na khoih thei khin leng a nuam ding hi in ah, a hang a bem pan a kipan i ciang a na baih vet lo maw. Tua teng tawh a bem pan a kipan ding ban ah a computer zong om nai lo i ciang a tua a computer i nei nading bekbek zong a headphone neng MIDI keyboard neng i lei nading bek zong sum kisam pah i ciang a tua teng i lei nading pen a nasep hong kul pah maw. En kei bang van a kisam teng ka lei nading a factory ah nasem a lut maw. Tua teng a ka lut kawmkawm a van a kisamte lei zel ka ciang nasep nading mawtaw kisam ai ciang a pai nading mawtaw zong la in kum 7 sung bang pen zingsang nai 6 pan nitak nai 2 sung nasem a pai zel maw. In tua ka man ciang a music bawl zel kum 7 kum 8 sung bang bel tua dan a om suak. A tua sung teng a ka la bawlte bang bel a kithei om khol lo, bang hang hiam cih leh kisin na pian ai ciang a a tamzaw pen tun zong private a ka koih tamzaw pian maw, in a mixing le a la malte cih dan ka lungkim tak lo ai ciang a. In ka gen nopna kum 7 kum 8 sung bang deihtak a tua za hi in a hang a muh tham ding dan a om het lo maw. In tua dan a om ciang a ka ngaihsutna bang hiam cih leh hi dan a om om leng ka music quality pen zang a khang tua lo kei leng a khiatna om sa lo e maw. In tua hang a a basic foundation pen ka theih kisam ei ci in a kum 7 khit ciang a sound production sang kah kik maw. In kum 2 sung part time a kah, part time a na sem in a zingsang nai 6 a kuan na sem, tua zawh ciang sun 11, 12 kim a sang kah paisuak, tua ciang ciah kik cih dan. In tua dan pen kum 2 sung khawng hi in a tua ciang a diploma sound production la maw. In tua teng khit ciang a music bawl hong kipan to leuleu in a tua khit ciang a ka late Lingpak cihte, Nang Tawh cihte bawl zo maw. In tua pen tua ka bawl theih nading in a 2012 a hi teng tung pen Pak cihte pen 2022 khawng paikhia pan maw. Tua ciang a deihtak a a foundation teng music bawl dan teng sin in a tua ciang a kong kipat toto kum 11, kum 12 bang ciang in a mi ngaih theih ding la pen hong puak zo pan le hong bawlkhia zo pan cih dan in a struggle bel a financially sum le pai ahi zong in a tuamtuam haksatna tam lua maw. In ai hang Pasian thupha tawh kum 10 val khit ciang tua dan a hong paito thei cih tua tom kin cing in a hong gen lom ka king si. In a hi dan a pahtawina khat ngah nading in a kum tampi deihtak a na sem kawm le nang i na ukna pen maw, mizan tak a lungkia lo tak a na sepna na kantan zawhna pen a kuakua a ding in a khangnote a ding ahi zong in a mimal kim a ding bang pen etteh tak mahmah maw, thalak nading hoih mahmah sa hi. In a tua sungah artist khat na hihna sungah na nuntakna sungah na haksat penpen hun khat ci-in ah hong kitelsak leh bang hun khawng ai tam maw ci khat. Kum 10 khawng pen bangci le i hihna teng khempeuh pia, music video bawl, la bawl in ah sum tampi le hun tampi bei a kibawl in ah, ahi hang a i ngah kik pen tam lo khol lo maw. In ah a sum le pai pen gentehna bangin ah 1000 zang i leh i ngah kik pen 100, i ngah kik leh tam mahmah kingah kik in ah, kum 10 val bang bel tua dan a i pai ciang a haksa veve maw. Kei bang zong 2023, 24 kim bang a zong bel khol ta mai ding ka hiam ci pianpian ta in, ahi zong a Pasian thupha tawh ZIUSA ten hong sam uh in ah, tua zong pai pai loh sawm pian lai. A hang in ah amau la lamsap khawng pen ei le ei kisik phot ding in ah, a hang in ah amau pen hua lam pan in ah love gift khawng pia zaw ding. Tua le i hua teng i tun khit ciang a pen i vak nading khawng zong amau hong gelsak ding ci dan in, lamsap pen en kipia phot ding e ciang a, tua pen a tuam pen Australian dollar pen 3000 kim bei pah maw. Ciah le kuan pen tua ciang a pai ding ka hiam, pai lo ding ka hiam ci zong khensat hak peuhmah e. In kum tampi sung sum le pai tampi bei, hun le hun tampi bei a i hih khit ciang a, tua 3000 kim va pia i va pai lailai ding zong pen ngaihsut hak peuhmah in, ahi hang kei zong pen tawp nading ci-in ah mate, music vai tawh kisai tawp nading ci-in ah hanciam in ah va pai thei. Haksa pipi a va pai ahi hang a Pasian thupha tawh tua pen a tawpna hi lo zong a kipatna zong hi zaw kik bilbel maw in cih dan. Haksat pen hun ding hi le bel tuma kum 1 kum 2 lai maw, kum tampi tak a sum a pai i hun piak khit ciang a bangmah i ngah kik mel loh ciang a i lungkiat mahmah laitak maw in tua khawng in teh. Hi, tuma na genna sungah bang hi leh kum 10 bang pai ta, bangmah haksatna i zat a om, sum le pai ngahna ahi zongin ah hih tawh kisai a ngah luatna om lo cih dan lungkiatna zong om khawl nuam mai ta. Dinmun a maw tawh a bulpi ah hih dan a nong kipat kikna, tha na lak kikna a bulpi bang ai tam cih khat e. Koi dan a tha la kik a, decision koi dan a bawl kikna i a cih khat e. Tua kha zong hong hawmsawn lai le cin maw. Nena ka cih dan a ZIUSA in ah hong sap khit ciang a, tua panin ah ka mailam ding hong kihong kik maw. Tua a tawpna ding ka cih pen a patna ding lam hong hi zawsop le kilawm zawsop in ah, tua ciang ka pai laitak a zong pen i Pasian thupha tawh U Sui Lun mah in ah hong vaihawmsak in ah, a USA sung mate, USA sung state 12 khawng ka pai nading pen man gelsak maw. En tua teng zong va pha kawikawi in ah Pasian thupha tawh ei mite hih mi het loh khat va hih kha ci ni in ah, tua bang hiam cih leh ka tunna a tamzaw pen mini concert hong bawlpih uh maw. In outdoor ahi zong, indoor ahi zong, Texas hi ta leh, Chicago hi ta leh, hua Michigan lam, Indiana lam cih, ka painate, Nashville lam khawng zong hi veve in a tamzaw pen mini concert va bawl kha. In tuate khawng zong ka ngaihsut ciang angtang mahmah e maw. Ei kum tampi sung bel kihi in ah, ahi hang a Pasian in ah a tua mun ah hong tun hong koih le loh ciang a pen lampi pen hong kihong lo va ding ah, nuam zong va sa mahmah, zong angtang mahmah, mipite tungah zong nakpi tak a lungdam mahmah ci hi in ah. Tua teng US teng ka vai teng kha thum sung om in ah, tua ka man ciang in ah India lam ka pai nang pen lampi hong kihong leuleu maw. Tua bel kei mahmah zong sum a pai tampi pia a, India va pai, Aizawl ah zong concert va bawl, tua ciang Delhi ah zong concert bawl. Ahi hang ka lungdam mahmah bel hua Lamka ka pai a maw, khangnote in ah paitete ci ni, sanggam paitete in ah concert khat hong bawlpih uh maw. In tua pen kei sum bangmah kul lo, amau a mun ding zong hong kawmsak, tua ciang a sound system a kipan amau a vekpi a hong hihsak uh in ah, ka tunna kipan mate amau pek khat zong bei lo a hong bawlpih uh hi in ah. Tua teng khawng i ngaihsut ciang i lungdam mahmah. Tua zawh ciang inn ah ciah kik in Pasian thupha tawh Malay ka pai nading hong kihong, Singapore ka pai nading hong kihong, Korea ka pai nading lampi hong kihong cih dan maw. Tua ciang US ka pai nading lampi hong kihong kik cih dan. Hi in ah tua ZIUSA ka pai khit zawh mate, USA ka pai khit zawh, Pasian thupha tawh lampi tampi tak hong kihong kik in ah, tha pen hong dim kik mahmah maw. Mihing khat i ciang a i nasepna ah i tha lawp hun a om zel, i kiam hun zong om thei zel. Hi in ah tua tungtawn ah lungkia ngei lo a, kum 10 val dong a lungkia lo tak a na sem, a dang na sem kawm hi dan tak a lungduai tak, citak tak a sem cih pen tua tungtawn ah zong Topa'n lampi hong honsak, hanciamna le cihtakna tungtawn ah Pasian itnate tungtawn ah Pasian lampi hong honsak cih zong phawk to kawm hang mute, thangah sa in kei bang hi leh zong maw. Hi in ah tua tungtawn ah pai to lai leng in ah, hi dan a lasa siam khat hihna, artist khat hihna i vaipuak pen bek nang a ding bek maw, ahih kei leh hi dan a entertainment a pia ciang bek maw, ahih kei leh i mibup a ding a maw tawh bangci vaipuak nei kisa na hia maw tawh, nang i muhna ah bang dan vaipuak nei kisa na hia cih khat e. Perspective tuamtuam, muhna tuamtuam bel om in cin maw. Christian worldview pan a en ding hi leuleu leng pen, a Pasian in zong pen ei music mah ahi ding le lasa ding, la phuak ding mah talent hong piak, mate thupha hong piak khat ahi ciangin ah tua pen en i siam pen a i hih pen ama hong bawlna khat, purpose khat a tangtungsak tawh kibang maw. In ka hih theihna pen, ka hih theihna khempeuh music lam le la phuahna, la sak siamna, ahih kei leh la bawlna ka hih ciangah pen Pasian nasem mah zong a kimu veve. Bang hang hiam cih leh aman hong piangsakna tua hang ahih ciangin ah hih pen deih taka siam taka ka hih, ka hih theih tawp a ka hih pen tua sungah lungkimna om maw. Ina Pasian hong bawlna purpose zong a fulfill kisam. Tua banah bangci ding a, i mipihte a ding mate, i pau a theite a ding zong hi veve, i pau a thei lote a ding zong music in ah amau a ki-connect thei uh leh a tua zong amau phattuamna zong hi veve maw. In i la phuahte pen khat veve cianga haksatna i tuahte pawl pen ladawng khatah i koih pen mate, music tawh ladawng khatah i koih pen mi hoihtak na ki-connect theihna aw, amah zong kei nuntakna bangah na tuak kai vele mate. Leitung nuntakna haksa ta le pen amah kei bek hi kei ngei a tuak, i nih a tuak khawm hi a ngei cih pen mate, amau bek a kalsuan hi lo a, i thuak khop ngeingai pen, tua in zong pen amau nuntakna sungah pen khat le nih phattuamna ahi ding maw. In tua khat zong artist lam panin a ci le a kei mindset khat hi leh tua zawh ciang a tawptawpna kei bang zong nidang ka kipat tung lam khawng le ka neu tung a kipan pen minthan khawng zong ut mahmah in ah tua pen khialhna hi het lo ahi zong, a tawptawpna lam ciang tun music kum tampi kong hih ciang kei le kei ka kiphawk, ka kitheihsiam khat, ka kiphawk khiat khat in ah bang hiam cih leh gentehna haksatna ka tuah ciang ahih kei leh lungtang kitamzana ka om cianga pen, stress khat peuhpeuh ka neih cianga pen tua ka lungtang sungah om a haksa mahmahna khat pen music sungah ahih kei leh ladawng khatah ahih kei leh piece khatah mate kong gelkhiat cianga pen kei le kei zong suahtakna kipia tawh kibang e. In ka lungsim pen hong hawm maw. Gentehna mawk in ah tuihual ka phuah bang pen ka lungsim sungah thu tampi tak a om pen a music sungah kong koihkhiat cianga pen ka lungsim pen zang tuam peuhmah e maw. In tua dana ka ngaihsutna sungah pen haksatna ahih kei leh stress khat peuhpeuh ka neih cianga music le la sungah kong lakkhiat cianga pen kei le kei mahmah zong, kei a ding mahmah zong pen ka peace khat hong suak maw. Ka gennopna hih artist ka hihna le labawl khat ka hihna tawh kituak a pen Pasian hong bawlna a fulfillna zong hi, tua ciang lawm le gualte a ding zong, i mipihte a ding zong hi, tua ciang kei mahmah a ding zong pen ka bukna khat hong suak ta maw. Kei a ding a thupi mahmah in minthan nopna le sum le pai deih man bek zong hi nawn lo in ah kei nuntakna ding ka lifestyle khat hong suak ta maw. In mipi a dingin nang bang dan vaipuak nei ka hiam cih dan lungtang a ngaihsutna khong na nei kha hia? Tua dan lian bel om tuan kei, a hang kei lam pana bel ka hih theih zah music bawl ding le i kum tawm lai, i kum tawm lai ci leng i hun neih laitak maw, in i hih theih zah i pe, i ka piakkhiat ding, ka teek ciangah ka et kei mahmah zong ka et kik ding mate, in tua ka hihkhiat ding zong ka hanciam kei laitakin a hang tua dana vaipuak nei kei kai liang haksa pi a tavuan a yah khat a hih dan ci dan bel om kei bang mah. Awle, lungdam ei. Hi na, tu laitak bang hi le i Chin State sung ahi zongin ah Zogam sungah ngam sung noplohna thautawite khat le khat ahi zongin ah hi dana ukcimna sung panin ah suahtakna ding hanciamna om in ah, khangnote bang hi le ngamdang a pai pawlkhat om, ciang a i gam sungah ngamdang a paikhia zo lo pawlkhat om. Tua banah i ngam sungah pen i ngam suahtakna ding mahmah a nasem, nuntakna piakhia a nasem khangno tampi tak om. Tua ciangah inn le lo nusia sangte kah thei nawn lo maw, khangno tampi tua dana a thuak kha om in ah, hih dan dinmun ah a om laitakin ah, hih dan ah artist khat na hihna tawh nang le nang pen koi danin ah tuate ading ahih kei leh khat peuhpeuh na ngaihsut kha ka om kha hia, tua dan ah i ngam dinmun tawh na ngaihsut ciang koi dan ah na lungsim sungah koi dan ah ngaihsun kha na hia? Amau adingin ah cih dan khat ahi zongin ah koi dan ah mapan theihna ding cih dan khat khawng na ngaihsut kha a om na kha hia? Tua vai tawh kisai bel cih dan a nunga zong ka hih theih zah PDF ahi zong, vaihawmna tuamtuamte panin ah ka hih theih zah kipia mah in gentehna mawk in ah hih teng mahmah zong bel tua vai tawh kisai pen kei mahmah makaihnate zong hi veve in lawm le gual nih le thumte zong sepkhopnate ah zong pen nih vei bang vaisai khin mah in tua zawh ciang Malaysia zong va pai, tua ciangin ah Korea lam khawng zong va pai. I hih theih zah kihanciam mah in, i hih theih zah kihanciam in zong kivei in, ahi hang khat veivei ciangin ah a hua lam a omte ngaihsutna pan zong na upmawh tan uh zong hih zo lo hong sa mai kha thei, ahi hang kei bang Pasian thupha tawh mipihte in zong hong it in fundraising a bawl uh ciang zong samzia in tua cianga ka hih theih zah kipia mah in ka late mah va sa. Yeah. Lungdam mahmah ei. Hi na, tawm khat paito lai ni na maw. Tawm khat zong sau to pian ta ahi zongin ah, zom to lai leng khangnote ading ahi zongin ah, hi dan ah la ute adingin ah, hi dan ah la hoih khat hong piankhiat nadingin ah, na bawl ciang koi dan ngaihsun a, bang hun khawng ciang a la hoih khawng hong suak zo zo deuh hia? Nang a minthang penpen bang hi leh Lingpak ci mai ni, Lingpak la bang hi leh koi dan a na ngaihsut ciang a hong paikhia hia? Thei na hia cih khat ai. Khangnote in ahi zongin ah la ukte in ah tua pen thei nuam kha in lamen ing. Artist khat i hih leh bel art cih bel emotion lam ahih ciang maw, i feeling lam ahih ciang a bel na khat peuhpeuh bel i feel siam kisam ning maw. In kei bang zong emotional mahmah pawl hi in ah, gentehna mawk in ah laibu sim ahih kei leh video en ahih kei leh drama en cihte pawl khawng zong pan a zong inspiration pen ngah thei zel in ah, Lingpak Lian bang zong midang khat tungah ka feeling pen ka gelh maw. Gentehna hih Lingpak Lian bang bel one sided love pian e maw. In Lingpak ka muh ciang phawk in, a dawng na sam el el lo mate. Ka zalmang sungah zong hi, ka sunmang sungah zong hi, nang lawhdam gel ngei keng ci ahi zong. Tuni hi ni khat in i sim thei diam ci ahi zong mate. Amah lam pana ka dotna, a lang khat pana ka ngaihna ci mai ni maw, tapiattat. In tua la ka phuah hi na, ka feeling teng mah ka gelh suk hi pah. In tua ciangah experience zong kisam hi khan te maw. In tua ciang experience banah kei bang tua la ka phuah, ka lungkim mahmah khat in ah bang hiam cih leh a la bek tham lo a context zong nei sam lo maw tua la pen. Masa penpen ah pen Valentine in ah, itna tawh laikhak luang ka cih pen Saint Valentine pen ka genna maw. In tua amah i tangthu a za khimten thei ding, ahi hang a za nai lote ding. Saint Valentine, Valentine i day pen bang a kibawl hiam cih pen na na kan deuh cin tua la suan na na um ding in ah. In a masa penpen ah a Lingpak le a Saint Valentine i tangthu pen kizomsak nuam ka hih ciangah, a tua a masa penpen ah Valentine ah a itna tawh hong laikhak bang, hong laikhak pen hem lam sin thui kei ka cih pen tua ama i tangthu ka gen nop lai hi na. Tua zawh ciangah Lingpak leuleu ciangah pen ama i bang hang in ah Valentine's Day ah Lingpak kipia sese hiam mate, Lingpak san ahih kei leh Lingpak in ah a represent bang hiam cih teng khawng ka kanto ciangah pen amah itna a lahna cih khawng hi in ah, tua ciang itna lim hong lak Lingpak le mistletoe, mistletoe lian pen ei a dia taksing hi in ah, Christmas ciangah hih mikangte ngeina pen taksing nuai a om le kikiss ding cih khat maw, tua pen amau i culture khat, tua khat le Valentine le Romeo le Juliet. Tua dan a la hoih khat ci mai leng na khat peuhpeuh a hoih i deih le pen a context zong tampi tak na na kisam veve. Min tua ka gen teng a na ngaihsutsak hiam bel thei lo, a hang kei a ding a bel ken kei lungkim mahmah hi pong maw, a creativity lam hi ta leh. In tua ciangah a musical lam hi ta leuleu le zong tua a simple mahmah hangah pen a la pen a music in ah support mahmah maw. In tua khat instrument lamah zong ka lungkim mahmah khat. Tua le a melody mahmah maw, la ka gelh ciangah ken thupi ka sak pen a melody hi in ah. In tua la bang zong Lingpak ka muh ciang hong phawk ing cih tua teng lian pen hong suak masa maw. In tua teng lian hong suak masa in ah tua tungtawn ah a melody zong in ah tua a melody teng ka ngah khit ciangah a la, a lamal pen den a ka cih dan research pawl in ah hong puahto kikkik maw, hong zunto kikkik cih dan. In la hoih i deih le la dang tampi tak zong ngaih ding kisam, tua ciang idea tampi tak zong gather mate, i khawlsiam ding kisam, tua ciangah context tampi mate, story tuamtuam i theih ding zong kisam. Tu theih ding kisam hi mai e tawpna. Lungdam e. Hi na tua hi le lam khat ah paido kik leng tu laitak Zogam sung, Zogam sung i cih ciangin hi Chin level ah Chin music industry, Chin music bawlna lamah ngamdangte tawh i kiteh ciang, ahih kei leh Kawlte tawh i kiteh ciangin ah ei level khat tha huai maw, tua kei leh bangteng khawng koi dan a mu na hia? Kawlte khawng bang zong bel amau ampatna bang amau industry nei ta in ah maw. In ei a diakdiak Chin Falam le ei mi diakdiak bang bel industry dan, a music industry dan om thei nai lo. Ahih ciangah ei hanciamna tek tawh kitai to hi in ah, baih bel baih bel lo maw. Lam khat pana zong bang bel i Kawlgam bang zong hong hoih hen la, currency khawng hong hoih hi leh tampi tak nuam tuam mah ding hi in ah, ahi zong tua lah hi lo, tun a Kawlgam ah lah YouTube khawng lah kizang lo ahih ciangah, a YouTube khawng diakdiak ah a view khawng a tam loh ciangah ei a ding pen lampi pen haksa peuhmah maw. Gentehna amau kinah tun Mizote khawng bang zong amau ei level ciangciangte ci ni maw, amau khua sungah kithei ciang khat pen amau music tawh nek zong zo mahmah ta maw. In ahi hangah ei a bel thenci khat a mi zong kitawm lai. Tua zawh ciang i kamsiatna suansuan ah a Kawlgam lam khawng lah a YouTube, a Spotify a kipan na na kizang nai lo ahih ciangah tua khat bel haksa mahmah lai maw. In Khalkhate tawh ei tawh Chin sung teng ci mai ni maw. Ei a ding bel artist khat a ding bel artist lian tawh lasak le music bawl lian tawh nek zong na ding haksa. In a kampha khat le nih bel om maw. In amau bel i tua tawh nek zong zo bel om ahi zong a tamzaw a tangpi a ding artist le musician lian tawh bel nek zong na ding haksa lai maw. Tua khat in mu ngei tu laitak i din maw. Tua hi leh hih dan a Chin artist Zomi lasiam, Chin artist i ci zong, Zomi lasiam i ci zong in ah artist te in ah tu laitak i a haksat mahmah na tua tung a na genna tungtawn ahi leh zong bel pha khin in ah nang i tua sang in ah detail zaw deuh in ah mah Chin artist te i tu laitak a thuak khak a haksatna pen uh bang ai tam? Tuma i cih leh ei kiangah hih dan a Chin music industry khawng um nai lo maw? Tua mah ahi pen tam maw, bang ai tam maw? A sum le pai mah hi pi pen. Amah a hang in ah tun kei bang tua ka la tawpna penpen ci ni, music video kong bawl pen. A vek a pen Australian pen 1500 kim pia maw. Music video khat a man nading in ci ni, 1500 kim kipia in ah. Ahi hang a pen tun a YouTube ah i et ciang a pen view pen tu laitak bang 25,000 kim om. In tua 25,000 revenue pen a tam mahmah le 30 pan 50 kikal khawng hi ding maw. Tua hi in ah la bawl man le music bawl man le recording ahi zong music tua zong pen ken a music pen ken bawl, a la pen ken record, mixing, mastering ken bawl maw. En tua ka gen pen a video man bek ahi ve. Tua hi ciang a i la khat a pian nading a pen sum tampi tak pei. In a la tua bang bawl nuam hi leng pen a tom pen a 3000, 3000, 4000 kim pen easy maw. Tua hi ciang a la bawl man tam, ahi hang a ngah kik pen tawm ahi ciang a tua tawh pen kuaman bangmah kibawl zo lo maw. In Pasian thupha tawh kei ka kamphatna pen ken den a ka cih dan a ka late pen mixing, mastering a bek a ken bawl, tua ciang a, a la teng ken recording a bek a music teng ken tum maw. Tua hi in ah tua ciang tawh, tua hang tawh a Pasian thupha tawh album thum le li pen kibawl zo. In la pen kibawl zo hi in ah artist khat ahih kei leh lasa khat a ding a pen quality deih leh haksa mahmah e, siang gen taktak maw. In tua hi ciang a mipite lam pan zong, mipi zong kitawm lai. In mipite lam pan zong i support tampi kisam maw. Ukna lian le i passion le i hihna, i purpose khat tawh a kalsuan hi kei leng bel a kibawl zo khol lo ding maw. In tua i bawl zong bangtan bawl zo lai ding hiam cih hong hi lai maw. Haksa mahmah cih ni khat cih tua hong gen nuam ka ding e tu laitak pen. Hi na tua hi leh, hi dan a quality a hoih mahmah music industry khawng i neih zawh nading dan hi leh, koi dan a bang a kisam tam, bang i sep ding a kisam to tam? Tua lam tawh kisai bel i community zong i hat mahmah kul maw. Community pan deih tawh active a, i music publish khawng, a quality check khawng, ahih kei leh online publish nawn lo mate, gentehna community khat bang hong om ding in ah, amau organization hong ding ding in ah tua in ah music pen i community zong pen tua hong publish sak ding in ah amau pen marketing khawng mate a tuamtuam in ah music album pen amau va ap ding in ah, ciang amau tua teng pan hong contribute sak ding maw. In tua khawng organization khawng om lo leh bel tawmcik khat hong pha tuam deuh tam cih khat zong ka ngaihsun nuam, ahi hang a details lian in bel kei zong ngaihsun ngei khol keng in ah maw. In a baih zong baih tuan keng teh, a hangin community khat i din nading a zong pen a sum le pai mang kisam veve maw. In tua hi ciang a haksa teh, ahi hang a piang thei lo ding bel hi kei maw. In a nidang ciang i phut to ding vive bel hong hi veve. In gen lo a contribution publisher khat khawng om thei le bel maw. In tua nuam tuam in pen. In a tua leh hi Aussie lam nang omna lam khawng a music industry lam tawh kisai, tua marketing lam tawh kisai ahi zong maw, koi dan a amau, koi dan a sem a nei a artist te pen amau na release a na ciangciang ahi leh amau lam i artist te ni na la khat a bawl uh ciang koi dan a bawl a, koi dan a marketing bawl cih dan khat e, na theih dan khat e. Hi Australia ciangciang bel amau mainstream te koi dan in a pai hiam bel thei lel lo, ahi hang ei kithuahpih, ei theih ci ni artist khat le nih bel tua ei dan mah hi lo maw, amau producer te tawh bawl in ah amau i hih theih zah hanciam. Cin ahi zong tun leitung a minthangte bel amau a minthan uh ciang a amau manager khawng mah nei pah, tua ciang ei publisher khawng nei pah maw. In tua amau brand recording ten a sai ciang a mate, amau tuate tawh kizom suak cih dan hi ciang. Amau recording brand te bel amau a minthang sa ciang a maw, in amau kiang pan a recording pai kikhap bel a minthang ding cih hi khin le lai ciang a record deal a ngau ciang maw. In ahi hang tu laitak bel Justin Bieber te nangawn zong bel amau minthang khin mahmah ciang a amau le amau a ding ta cih khawng. Tua ciang artist a tamzaw tun ciang home studio khawng zong tam mahmah ciang a artist te Hollywood a va lut nawn sese lo a amau le amau a ding zong tampi tak om ta maw. A hun khat hong kilai ni dan a marketing ahi zong in a, a bang ahi zong in a, i om a bang le kei thei bang hi le lai a siam ten bang beng laibu lam a thukte kiangah pia in a, laibu thukte na marketing khawng ahi zong a tuamtuam khawng amau hi sang maw. Tun bel tua dan mah tawh kibang pian, tun bel tua dan hi nawn lo ahi le ei thuk an pian thei na. A hang in a amau tua publisher te hi le kawm le zong pen amau percentage a tampi tak ne veve i ciang a maw. In tua amau platform, social media platform am ciang amau tua pan a amau le amau a zuak, ahih kei leh amau le amau hi ci na. A hang a dena i cih ei mi sungah bang zong tua level kitung nai lo. In a publisher ding zong organization ding lian zong pen ei kipan nai lo e. Tua te kitung nai lo, a kipan nai lo hi zaw i ciang a tua khawng damdam in a i hih to zo le bel i khantohna khat ahi tam cih ka ngaihsutna om pong na. Hi mai, in a tua sungah ci mai ni, no social media sungah ahi zong in a tua na la te tungtawn ahi zong in a na fan te na, nang ong deih mipite, ahih kei leh khat peuhpeuh in a na hoih lohna khat khawng e, tua dan tua dan hi ci dan khawng na thuak khang e, tua dan te na thuak khang hi ciang koi dan a ngaihsun na hia, feel na hia ci dan khat e, tua khat zong om zon ve. Social media bel min ei mahmah zong hi veve, na khat peuhpeuh bel i muh dan a a kigen tek, a kipau tek hi lel in a. A tua dan a mi nong gen ciang, mi gen theih dia i om zong thupha khat hi veve maw. Mi nong gen nop zong i hoih lohna khat le i hoihna khat hong kigen nop zong pen thupha khat. I hoih lohna hong kigente zong pen kei bang feedback hoih mahmah i pah lel maw. Hin tua amau hong genna tungtawn a ei zong i koici dan in a khangto thei ding cih pen ngaihsun pah maw. In gentehna lasakna ahi zong sapte peuh pen koici dan in a hih leng siam zaw ding mate. Tua khat pen hong ngaihsunsak mahmah in nuamna la thak khat ka phuah thak khat uh om in a, tua sung ka kammal zat khat in a bang hiam cih leh hong kiphat luat ciangin zong nuam luat pah ding hi kei maw. Hong kigensiat luat ciang zong a haksa sak luat pah ding, dah luat pah ding hi lo. Bang hiam cih leh mihing lungsim pen kigen thei lo maw. Phatna le gensiatna sungah pen zeetna om den hi cih maw. Amah khat veivei ciangah hong kiphat ciangah zong pen ei a dingah zong pen mihingte pen kiphatsakna lut pai mahmah thei e. I hoihna bekbek kimu thei. Tua sungah zong pen nuam luat pah ding hi lo maw. Na hong kigensiat ciangah zong lah khasiat luat pah ding hi lo. In tua kikawmkal ah pen phatna le gensiatna sungah pen zeetna om i ci mahmah, tua sungah pen ei mihingte mahmah i balance siam ding kisam maw. I lungtangah pen tuate pen i thuk lutsak luat loh ding le tua tungtawn a in kilamthakna le kipuahphatna ahih kei leh khat peuhpeuh ah i neih siam ding tua, tua danin la zong kei bang maw. Artist hi kei kha zenzen le cin tulaitak bang sem ding a kilamen na hia ci khat e. Kei bel ka uk tam in a maw, video zai khong zong uk mahmah. In nidang ciang bang zong hi thei leh ka uk mahmah pen movie khong zong a bawl nuam hi lai maw. In a budget khong om in a sum kinei leh movie ei mite Zomi movie suak lo dia a hoih mahmah khong zong a bawl nuam in a hangin nunga ka sang kah ding a ka gen diploma ka kah kik pen tua munah Sound for Media cih khat om in a tua media vai tawh kisai gentehna movie a bawl uh ciangin a music koi danin koi uh hiam mate. Gentehna singsat bang hi leh tua a singsatna a ging pen koi dan a bawl uh hiam mate. In tuate pawl khong zong pha i cianga tua lam sang zong interested mahmah maw. In hi thei bang hi leh movie lam khong zong lunglut mahmah. Ka uk bel tam lua in bawlungsui khong zong uk mahmah. Tuate zo bel net kizong zo diam thei kha na hi zong video lam, music lam, a diakdiak hi a nupi ngia lam vive i zo pian mah kei uk bel. Hi dan a, hi dan hi ciang dinmun khat nong tun theih nadingin a music vai tawh na ihmut khawng cin lo liang a na sep ihmut khawng na cin zel hia? A pat tung teng cin ei maw, ka kipat tung teng music bawl ka sin laitak bel ka ihmut hun tawm peuhmah. Bang hiam cih leh tua FL Studio a kici music bawlna khat hong nge software maw. Lei zo lo ka hih cianga a demo zang in a, tua a demo ka zat cianga ka nasep pen ki-save thei lo e. I save nop leh a veka i lei kul, ken la lei zo lo ka hih cianga a demo ka zat cianga pen a ki-save thei lo cianga na khat ka bawl, music khat ka bawl cianga pen a tawp dong ka bawl kul mah. A pat pan ka pat leh a tawp dong ka bawl kul ahih ciang music khat limlim ka bawl ciang nitak a gentehna sang tua ciang ka kipat pen zingsang nai 2 nai 3 dong bawl zel mah. Tua ciang khawl in a, tua cianga audio pen export mah in tua pen music khat, tua pen ni khat a ai ci dan in a ka work station pen ki-save thei lo ahih cianga a pat pan a tawp dong bawl zel ci in tua tung bel gim peuhmah hi. Tua pen kum 1 kum 2 sung mang tua dan a hi in tua cianga a basic ka theih deuh khit ciang le computer a thak khat a lei zawh ciang ci nei mah. Tua cianga bel damdam a a thak khat sin to leuleu suak ve. In tua a masa ka sin pen FL Studio hi in a tua cianga computer a thak ka neih zawh cianga Logic Pro cih khat sin to leuleu mah. Tua tegel lah a workstation lah hong kibang lo lai sawnsawn ahih cianga a thak khat deihtaka sin to leuleu ci dan hi in. Tua sung teng bang bel i neu lai kum kitawng lai kum 20 pan 25, 26 ciang ciang bang bel Pasian thupha tawh kisem zo in a maw. Tun bel tua dana kisem zo nawn lo in tua hun lai bel i tha zong hat, i khuak zong hat, i si i sa zong hat lai in kamphat mahmah na maw. In tua sung bel zong kigim ahih hang bel i tun bel a tua teng, tua tenga i haksatna teng pen tun damdama bangci a gah kimu toto suak in a, ahih hang a pat lam teng bel haksa peuh mahmah in tun zong pia. I mu lo liang a maw, cihnopna i dan a, a tungtote i pau i tangthu khawng i sim ciang a, kuamah i mu cing beh a um ngei khol lo e. I mu lo liang a ni khat a nai 3 nai 4 khawng bek i mu a, hanciam tantan a semte bek mah khangto khum khat tungto zo cih khat pen mi minthang le mihaute tangthu i sim ciang kimu thei e maw. Ina tua sungah hi dan a haksatna tampi tak a bang a gimna tawlna tampi tak sungah na lung a gim mahmah hun ciang a koi dan a relax bawl na hia, nang le nang koi dan a na tawldam nading a na bawl dan khat e? Hi, tua tawh kisai bel leitung nuntakna bel stress mahmah ciang zong pen kei bang zong emotional tawh, spiritual tawh, mental tawh a vekpi a kizom mang ahih ciang a, kei bang zong a diakdiak emotional le spiritual mate i kha nuntakna le i feeling nuntakna pen a balance mahmah ding hanciam maw. Ka stress mahmah le zong Pasian lamah thunget ka hat zawh loh man zong hi zaw kha thei pian ahih ciang a tua hoihtak ka balance siam nading maw. In tua hanciam mahmah in a tua teng man ciang bel denai cih dan a music mah tum zel in ka lungsim pen hong nawngkaisak mahmah khat om leh la khat bang a phuak khe leng ka lungsim pen hong zang tuam mahmah maw. In tua dan khat in pai ngei tu laitak. Lungdam ei, i hun zong sau to pianpian ta in a pan hi a, tawm khat pai to lai beh ni in a, mailam ah nang bang project khawng nei na hia, bang khawng bawl sawm na hia, cih khat hong share teh. Tu tali bel Khaipi mate, Khaipi Malay a om Khaipi producer na thei tam maw, in tua pa tawh ka late pawlkhat dawng giat khawng remix ka bawl laitak maw. In tua dong bang ban dektakin cin tukum sung ka release man uh leh lah tukum sung release mai thei. In Lingpak cihte, Nang tawh cihte, Tuigual cihte, hong cia kia dinga man nei deuh teng mate, tuate remix hong bawl kik. In tua ciang la tua Chin TV Award ah ka pai a, Chin Song of the Year a ngah Justin Daniel maw. In tua ciang ka project tu laitaka ka la phuah thak khat uh om, ka bawl collaboration ka bawl khat uh om. In tua ciang Sanggamnu Sungsung tawh zong la khat ka bawl thak khat uh om. In Lengthete tawh zong la thak pawlkhat ka bawl khat uh om in ah, in tuate bel damdam a, a hun zui a sum i neih leh mate, in video bawlna ding khawng zong i neih leh tuate zong release, damdam a release toto nuam mah. Tua lo mailam ah zong bel Pasian in lemasak leh Kawl la khawng zong bawl nuam. In hi thei le bang zong i Kawlgam khawng zong kihong hi leh ka ut mahmah bel, ka sun mang bel Kawlpi khawng Tedim khawng zong concert khawng zong bawl nuam mah. Tua khawng Pasian in lemasak leh mailam ciang tu zawh kum bangzah ciang hiam thei lo, a hang thungetna hong phawkpih leu cin mah. Lungdam ei, hi na a tawpna penpen ah nang hong thapia mahmah, nang hong support te le creator te hi exclusive interview a tawpna dingin ah bang gen nuam na hia? Tua hong gensak leh. Denai cih dan mah hi pah lo mate, na khat peuhpeuh i tang tun ding ciang ci mai ni mate, na khat peuhpeuh a diakdiak a nunga Chin TV Award te pawl i ngah ding ciang a pen denai ka cih dan mah a, na pen i sep khop mahmah kisam mate, in kei kia sepna hi lo hi pen a sum le pai tawh hong panpih om, a thu le a la tawh hong panpih om, bo hong piakpih om, ka page lamah zong hong panpih om, ka music hong ngaihsak om mate. Teng ka pai mahmah ciangah zong lampi ah hong dawn, a inn bawng tungsak, a kipan video hong bawlsak, a tuamtuam a teng khempeuh pen a pat pan a tawp dongah pen i sep khop hangah hi ciang a kitung mate. In no teng mah in ah ka nung pana nong dinpih uh a tha nong piak uh ciangah kei Chin Artist of the Year bang a bangah velval hi zazen in ah, in no teng om kei le cin kei zong ka late kuaman hong ngaihsak kei le koi a koi a pai tuan ning ua. In tua i ciangah tu ciang dong ka nung panin ah mate, i community in ah, i mipite in ah nong support nate uh nakpi takin ah lungdam hi ci mate. Mailamah ina i gente bel haksatna bel a om tawm den ding hi maw. In ei mi zong, ei mi mahmah zong kitawm lai ciangah i la ngai zong tawm, i late mahmah zong, ei late ci diakdiak leng, khangthakte lai ciangah ei late mahmah zong a ngai ding kitawm lai in ah tua hang mimal mahmah zong kitawm lai ciangah haksatna them om cih bek hi in ah, a hang a i hih theih zah mipite in ah nung pana nong support uh mate. In tuate hang lungdam mahmah in ah mailam ciang zong la thak zong pai lai ding. Denai cih dan ah a tawpna ding sak le a kipatna khawng hi zel ahih ciangah mailam ciang zong bangtan kipai to lai ding hiam cih thei khang in ah, a hang mipite in ah nung panin ah nong tapiak dan mah in mate, nong tha nong piak lai ding uh cih hi panin ah nakpi takin hong thum nuam lai ing ei, lungdam mahmah ei. Sanggampa Suan Kep zong nong phawk khak lungdam ei maw. Lungdam ei Cin Boy, hi tangah hi bangah The Zoland Post exclusive interview ah nong pi kikup khopna nong neihpih manin ah lungdam mahmah ei. Hi na, hi dan ah Chin Artist of the Year pahtawina pi na ngah manin zong in ah khatvei lungdam hang, angtang mahmah hang cih zong gen den nuam lai hang. Hi na, mailam ah zong i sangin ah a hoihzaw i mipi ta a dingin ah, i mipi tampi tak a ding le nang a ding mahmah in zong tampi tak a hoihzaw, la tampi tak, thupha tampi tak hong ngah baih lai o ci-in ah thu hong ngetsak ing ei. Lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam ei. Hong ngetsak mipite zong The Zoland Post zong subscribe, follow te zong bawlsak un. Hi dan ah i mi sungah hi dan ah prize a ngah maw, hi dan ah i mi minthang zaw deuh i makaite tawh kiholimna hong nei to zel ding ka hih manin ah, tha nong piak nai ding zong hi The Zoland Post panin ah hong thum nuam ing ei. Lungdam ei.